Tá is a gachtainna go machtam sa seodra agus bhí an tálam gur tháinig mé ar go nó nua éireannach ar líne. Don't kill my vibe. Tá Ciara agus Niamh ag obair go lonimsere ina dhearthóid fashion de thiopí na mórthráda. Tá an simachú burt sa fashion, agus na hiúintí is déine agus chócaigh siad Don't Kill My Vibe a bhunú in éineacht. Aimsíonn siad na seodra is déine atá sa fashion ó fud bad na cruinne. Agus bhí antá ormsa, costáil leo agus cuid an seodra atá acu a thriail orm.